pâte à pizza. J'ai rajouté 500 g de farine avec le sel, 2 cuillères à soupe d'huile d'olive, et l'eau tiède avec la levure. Faut pas hésiter s'il y a besoin de rajouter de l'eau pendant le mélange. La pâte, faut pas trop la travailler parce que sinon elle va devenir élastique et elle sera difficile à étaler. Et là on va la laisser à température ambiante pendant 1 heure, 1 heure et demie. On met un peu de sauce tomate, des oignons, un peu de poivron, des champignons, mozzarella râpé. Et on va le mettre dans le four à pizza. Et en fin à la fin de la cuisson, on mettra du jambon et de la mozzarella fraîche. Quelques minutes au four.